Okia nes adelorit ebe adumunono nesi iripotan oyapiesi ke nu ibodaboda nu igaŋitos ikokolak. Akoto eoŋ aikonyar ibodaboda na ŋun nu iŋarakitos ituŋa nu eraas ikokolak. Konye oraas kes da bodaboda nu itekerete pikipiki opalisa. Ageun lolo arijen jo bijai lem jo timu ŋon na akoko. Ekoto jo aijulakin otoma orot aŋun na akoko. Naarai erot ŋun na akoko, edis akon apak. Ripota na ŋun adumu eoŋ oraniku aka iboisio na egelegela, bala ejaas bodaboda na ŋun, nu ecamutos apak di timu na ŋun, anu akoko ice da, ekokoit aitisoma ipipikin kes akoko aikulukulun akine nu ituŋa, ne mam erai nejok, ate emunari ŋin ekiror ni bodabodan, kanu opalisa. Etekeraki pikipikin kodistrikta nes itatamitos eipone lo epedora ebodaboda aiwara kotoma aparasia kanu. Ibore bon ete eoŋ, ane ejai kainacan elipit eoŋ, kapaso ibodabodan. Ekoto isaan 12 abuŋut osore. Anu naarai apak oluapolok lu, ejaas ikokolak nu egegela lomut kesi da inyam ebaga. Konye ekoto itekeri epikipik onaceka, kodum acoa na iboŋoror atipet, adam idumut ikapun, kotub ekaru ejok. Lolo isaan 21, ejaas kesi orere akec, sara kwa apak onu, ikokolak, kuito ne dibe tuŋ pikipikini, keda eja curfew. Aiwar na ibodaboda na, nesi kesi aliŋarore toma apak, osaan 12, kojaas ore, toda bobo, elipit eoŋ kesi, kedarakina. Customers ne elosete kakanisa nanu, ce eraas ikokolak. So, tiono jajen bal dakiri akokolan, na soditi, isaan 12, koto jore. Kanuka TV East, David William Okiria, ko district alo Pallisa, aijaanakin ateker.